بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Нобэ ди дерсыр хьэдис дерсщ. Псалъащхьэ дызыхыхьауэ щытам пытщэжынурэ дызыхыхьар ӏуэхуу щыӏэм я нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ. Нэуи рахьимэхуллах лӏо жиӏэ, Бабу зикрил мэути уэ къисэрил амал. Е къасрул амал, ауэдэуи хъуну. Лӏэныгъэр уигу къэкӏыныр, лӏэныгъэм уегупсысыныр, уи гугъэр кӏэщӏ пщӏыныр, жыжьэ умыгъэкӏуэныр. Айтӏур зэгъусэу къехь лъагъуэ. Лӏэныгъэр уигу къэкӏымэ, ар зэрыгъунэгъур пщӏэмэ, дапщэщи къызэрысыфынур уи гум илъмэ, уи гугъэр кӏыхь хъунукъым. Мурад куэд пщӏынукъымэ, куэд уи пщэ дэплъхьэжынукъымэ, псори уи щхьэ фӏэплъхьэжынукъымэ. Ауэ абы и пхэнжу лӏэныгъэр уигу къэмыкӏмэ, пщыгъупщэмэ, а гугъэр кӏыхь хъуну, ӏэджи зэбгъэзахуэу, ауэ Зэбгъэзахуэрэ зэбгъэзахуэрэ уэ умыщӏэхыу думпу къэсыну лӏэныгъэри уэ узэрагъэзэхуэжыну. Аращи, мис ар ӏуэху цӏыкӏукъым, лӏэныгъэр псоми я фӏэщ мэхъу, псоми дылӏэжынущ жаӏэ. Ауэ къикӏыр сыт абы? Акӏэ-щэ? Улӏэжмэ-щэ? Улӏэжмэ псори къэнэжауэра? Улӏэжмэ абдей псори щиухауэра? Хьэмэрэ улӏэжмэ абдей псори щыщӏидзура? Лӏэныгъэм иужькӏэ акӏэ зыгуэр къакӏуэрэ? Къэмыкӏуэрэ? Къакӏуэу ди фӏэщ мэхъу. Ауэ ди фӏэщ хъу пэтрэ зи фӏэщ мыхъум ещхьу дунейм дытет. Пэж дыдэу ара зэрыщытыр, а лӏэныгъэр ди фӏэщ хъумэ, а лӏэныгъэм иужькӏэ гъащӏэ мыухыжыр, мы гъащӏэ кӏэщӏ дыдэу илъэс бжыгъэ фӏэкӏа мыхъуу, акӏэ къэкӏуэнум кӏэух имыӏэххэу мис апхуэдэу щыт. Ар ди фӏэщ мэхъу, ди фӏэщхъуныгъэм щыщщ. Ауэ мы гъащӏэм дызэрытелажьэмрэ адрей гъащӏэм теухуауэ дгъэхьэзырымрэ зэхуэдэ? Зэхуэдэкъым, дауикӏи, мыбы игъащӏэкӏэ дытетын хуэдэу, зэи дымылӏэжын хуэдэу, ауэдэущ дызэрыщытыр. Зыгуэр тщӏэуэ щытмэ, псапэ гуэр длэжьу щытмэ, къэна, нэна, къыпыт, къыгуэт, къыдэхуа. Мы дунейм къыдэхуар мокӏэ догъакӏуэ. Абыкӏэ псапэ къритхьыну, абыкӏэ адрей дунейм дыщытхъэну, апхуэдэ нет диӏэу. Ди щхьэ къэдгъэпцӏэжрэ? Ди щхьэ къыдогъэпцӏэж. Ан-Нэуи рахьимэхуллах зэрихабзэу аятхэр ипэ иту къехь, мыпщӏын аятым ара лъабжьэр. Акӏэ хьэдис зыбжанэ аятхэм дыблэкӏа зыбжанэм, ауэ тӏэкӏу тедгъэзэжын. Ипэ дыдэу къихьа аятыр ныщхьэбэ нэмэзми дыкъеджа абы ещхьу. Куллу нэфсин заикъэтул мэут жыхуиӏэра. Дэтхэнэ псэми лӏэныгъэр игъэунэхунущ жыхуиӏэра. Лӏэныгъэр игъэунэхуну. Къурӏэным щэ къыхэхуа аят. Зыр Аль Имран, адрейр дэнэ дей? Хэт Къурӏэным гукӏэ зыщӏэхэр? Ныщхьэбэ сыт хуэдэ сурэ дыкъызэджар? Аль-Анкабут сурэм ещанэр къыджезыӏэм афӏэкӏа укъэмыкӏуэ жетӏыну уэ мыбы укъыщӏэкӏуэн щыӏэкъым, псори бощӏэ. Ещанэр Аль-Анбия сурэм дей къыхощ. Щыри зэщхьыркъабзэу къокӏуэ иджы ар. Куллу нэфсин заикъэтул мэут. Дэтхэнэ псэми Лӏэныгъэр игъэунэхунущ. Иджы ауэ сфӏэгъэщӏэгъуэнурэ Къурӏэныр-тӏэ зэрадзэкӏащ адыгэбзэкӏэ, зэмыщхьу тэрмэш зыбжани щыӏэ. Зы къащтэри аятищым сеплъати, аятищри Зэщхьыркъабзэщ-тӏэ, Куллу нэфсин заикъэтул мэут. Ауэ аятищри зэмыщхьу итщ зэрызэдзэкӏар. Зым дей сыт жиӏэр, Дэтхэнэ зы псэми лӏэныгъэр игъэныщкӏунущ, игъэныщкӏуну, ауэдэу зэредзэкӏ. Адрейм дей, Псэ зыӏут псоми, псэӏым жиӏэм, зыӏутра иджы зы цӏыхум хуехьри, е псэ псэущхьэм хуехьри, псэ зыӏут псоми лӏэныгъэр къапэщылъщ. Адэкӏэ ещанэрей аятым дэтхэнэ зы псэми лӏэныгъэр къыпэщылъщ. Зэщхьщ, щыри зэщхьщ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мис аятхэр здынэсам теухуауэ, къыдрихьеям теухуауэ зэрадзэкӏауэра. Армырамэ, зэщхьыр зэщхьу зэбдзэкӏын хуей зым хуэбгъакӏуэу. Ар Алыхьым жиӏэмэ, фэ мис Апхуэдэ къыфхэкӏмэ, фыхуэсакъын а лъэныкъуэм. Дежым дей псалъэ къыхэщыр заикъэтул мэут, зэукъ, закъэ езуукъу жыхуиӏэрат. Пшхыныр и ӏэфӏагъыр къэпщӏэн щхьэкӏэ, пшхыура, мытӏэ япэщӏыкӏэ и ӏэфӏагъыр къэпщӏэн щхьэкӏэ уоплъ, ара? Мис ара зэукъ. А лӏэныгъэм теухуа я псалъэра къигъэсэбэпыр. Абы еплъыну арщ шхыным. Шхын къытрагъэувауэ щытетым и дей, мобы еплъыт, мыдрейм еплъыт щыжаӏэм дей, дауэ кърагъэкӏыр? Нэкӏэ еплъ жаӏэура хьэмэрэ? Едзакъэ, едзакъэ жиӏэура? Шхы жиӏэкъым. Абы щытмэ, уедзэкъэнымрэ пшхынымрэ зэхуэдэкъым ар икӏи. Абы еплъ жаӏэу щытмэ, моуэ и ӏэфӏагъыр къэпщӏэну тӏэкӏу хэӏэбэ жаӏэура, мыхъуамэ зытебдзэу псори пшхыжын хуейуэра? Мис абы ещхьщ мы псалъэр сытымикӏи а псалъэр щызэбдзэкӏкӏэ абы дыхуэсакъын хуей. Абы тӏэкӏу дыӏуиша дэ. Къыдогъэзэжри, Куллу нэфсин заикъэтул мэут, нэфс, жи, дэтхэнэ нэфсми лӏэныгъэр игъэунэхунущ. Хьэрыпыбзэм нэфс, жи, дэ сыт жытӏэр? Дэ псэ жыдоӏэ, псэ. Псэра зыгъэунэхунур, хьэмэ псэр зейра зыгъэунэхунур? Мыбдеж къызэрыкӏуэр псэм игъэунэхунущ, ауэ мыдрей псэр зейм хуэпхьыж мэхъу, ар абы хуэбгъэкӏуэжи мэхъу. Хьэрыпыбзэм нэфс, жи, нэфсыр нэфэс жыхуаӏэм къытекӏыжащ жаӏэ. Нэфэсыр убэуэнра, жьы жьэдэпшэнра. Убэуэнымрэ упсэунымрэ, бэуэнымрэ псэмрэ зэпыщӏа. Цӏыхур мыбэуэжмэ, мыпсэужурэ араӏэ зэрыщытыр. Мис абы щхьа нэфс фӏащащ жаӏэ, псалъэр абы къытекӏыжащ жаӏэ. Ауэ дэ и купщӏэ дыдэра дызыхуейр икӏи ахэми зыгуэркӏэ дыхуей, ауэ нэхъыбэу дэ дызыхуейр лӏэныгъэр цӏыхум зэришэчынра, ар зэригъэунэхунра, абы фӏэкӏыпӏэ зэримыӏэра, дэтхэнэ псэ зыӏутми и псэр итыну, и псэр хахыжыну, и псэ и Тхьэм и дей кӏуэжыну. Хэт нэхъ пасэу, хэт нэхъ кӏасэу, дэтхэнэ зыми абы и кэӏсыр ирифынущ ар. Ар зэӏубыгъуэ ищӏыну, абы и бжэмкӏэ дыхьэну. Ауэ а бжэм удыхьа иужькӏэ аткӏэ, а бжэм аткӏэ сыту пӏэрэ щыӏэр? Мис ара ӏуэхур. Къурӏэным щэрэ къытригъэзэжащ жытӏа мы аятыр, ауэ ауэ сытми къытригъэзэжауэраӏым ар, атӏэ дэтхэнэ зы аятми къыздэкӏуам дей уеплъыжу щытмэ, мыхьэнэ зырыз яӏэу, щхьэусыгъуэ зырыз яӏэу мис апхуэдэу щытщ. Али Имраным дей уеплъыжу щытмэ, зытеухуар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам хуэмыфащэ куэд кърапэсауэ, И жагъуэ къащӏауэ, игу куэд щӏыхьауэ, мис апхуэдэу щытти, уэ мыбыхэм уи жагъуэ къызэращӏри, мыбы къыптралъхьэри, уэ уи дей къыщежьа, атӏэ уэ уи япэкӏэ къэкӏуа бегъымбархэми лӏыкӏуэхэми ар яшэча, абы ирикӏуа. Жиӏэрикӏи, мис абыкӏэ ар щхьэщихыну хэтщ, нэхъри нэхъыбэжу ар щхьэщихын щхьэ, Куллу нэфсин заикъэтул мэут, дэтхэнэ зыри лӏэжынурэ, итӏанэ си пащхьэ псори къихьэжынущ. Мис абдей и ӏуэхур зэхэкӏынущ. Ауэдэу щыщыткӏэ, умынэщхъей къыжриӏэурэ, умынэщхъей. Сыт исми и кӏэухыр лӏэныгъэ, лӏэныгъэм сыт хуэдэ гупсысэри нэщхъеягъуэри дэкӏуэдыну. Лӏэныгъэм иужькӏэ муслъымэным, муслъымэн къабзэм къыхуэнэжынукъым апхуэдэ зыгуэри. Адэкӏэ ӏуэхур зэхагъэкӏыу щытми, абдежым дей зэрызэхэкӏынури гурыӏуэгъуэ. Ар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам занщӏэу япэу хуэгъэзауэ ар щхьэусыгъуэ хуэхъуащ, дэтхэнэ муслъымэнми хуэгъэзащ ар. Дэтхэнэ муслъымэным мис апхуэдэу хуэмыфащэ кърапэсу, пцӏы къытралъхьэу, лей кърахыу, къытрагъэхьэлъэу, мис апхуэдэу щыщытым дей, мис аятыр игу къэкӏын хуей. Псори дылӏэжыну. Мынобэ мыпщэдей дылӏэжмэ, мис итӏанэ зэхэкӏын дэ ди ӏуэхур. Жиӏэу мис абыкӏэ зиӏыгъыжын хуей. Адэм алейхи сэлам и кӏуэцӏым къикӏыну, къытехъукӏыжыну псори кърихащ жиӏэу къакӏуэ хьэдис. Мис абы а и кӏуэцӏым къикӏыну хъуар Псори къикӏа иужькӏэ, акӏэ къэнэжыр псори лӏэжу, дунейри иухынра, дунейри иуха иужькӏэ абдежым дей зэрыжытауэ щхьэж илэжьам теухуауэ и ӏуэхур зэхэкӏынра. Аль-Анбия сурэм дей дыкӏуэу щытмэ, абдей нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ теухуауэ къакӏуэу къыщӏокӏ. А щхьэусыгъуэр зэмыщхьурэ щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ. Языныкъуэхэм а Мэккэ дэсахэм Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зыри щрамыщӏэфым, нэгъуэщӏ зырикӏи ягу къэкӏыжтэкъым, нэгъуэщӏым я щхьэм хуэкӏуэжтэкъым. Дапщэщми зэ лӏэнкъэ мыр? Жаӏащ, жи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Лӏэмэ дытыншыжащ, лӏэмэ дэ дыкъызыхуэнэжащ, а дытетым дытету. Жаӏэу мис апхуэдэу ауэдэ гуэр къапсэлъати, уэ уи закъуэкъым лӏэнур, езыхэри лӏэнущ, жиӏэ хуэдэу аятыр къехащ, жаӏэ. Мыкӏэ муслъымэн дыдэхэм бегъымбар щыбегъымбаркӏэ Алыхьым и дей къыщикӏакӏэ, абы иужькӏи нэгъуэщӏ бегъымбар щыщымыӏэжынукӏэ, къемэт махуэкӏэ ар лӏэн хуейкъым, абы и псэр хэкӏын хуейкъым, жаӏащ. Мис ар щыжаӏэм аятыр къехащ, жаӏэ, Куллу нэфсин заӏикъэтул мэут, псоми лӏэныгъэр яшэчынщ. Мис мыбдей мы щхьэусыгъуэ хуэхъури языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэр топсэлъыхь Хъидр жаӏэу, Хъызыр жаӏэу зэхэфха, хэти бегъымбару, хэти уэлийуэ, цӏыхуфӏу, иджыри Мусэ алейхьэссэлам и зэман лъандэрэ иджыстуи псэущ, иджыстуи цӏыхухэр ирохьэлӏэ, зыгуэрхэр къепсэлъа, зыгуэрхэм яхуэзащ жаӏэурэ топсэлъыхь абы. Ар нобэкъым къыщежьар, куэд ӏей щӏауэ топсэлъыхь, дэ ди цӏыхухэри топсэлъыхь, нэгъуэщӏхэри топсэлъыхь. Ауэ мис мы аятым уеплъу щытмэ, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам ауэдизу цӏыхур абы хуэныкъуэ пэтрэ, къемэт махуэ хъухукӏи нэгъуэщӏ бегъымбар къыщымыкӏуэну щыт пэтрэ, итӏанэкӏи абы ауэдэ Ауэдэкӏэ къыщыхуэмыупсакӏэ нэгъуэщӏым дауэ зэрыхуэупсэнур ауэдиз гъащӏэ кӏыхь къритыну? Жарикӏи ар къыхагъэщ, нэгъуэщӏ дэлилхэри иӏэщ, а Хъыдыр, Хъызыр иджысту иджысту ар щымыӏэу нэхъ тебгъэкӏуэну. Иужь дыдэу ныщхьэбэ дыкъызэджаращи, Аль-Анкабут сурэм и дей ар къыщӏэкӏуар зэхьэлӏар хьиджрэра. Хьиджрэр нобэ къэдгъэща удэкӏыу уи щхьэ дэпхыу уи диныр щыпхуземыхьэжым и дей, ӏэмалыншагъэ щыхъуам и дей, уи диныр щыпхузехьэн щӏыпӏэм укӏуэу абдежым дей Аллахь Тэхьэлам ухуэлэжьэнра. Ауэ ар тынш, уи унэ къэбгъанэу, уи мылъку къэбгъанэу, сэ уи ӏыхьлы, уи благъэ, укъыщалъхуар, а щӏыпӏэ псори къэбгъанэу нэгъуэщӏ щӏыпӏэ уӏэпхъуэну мыбдеж щылъым. Ауэ щымылъми, абы а уздэсым диныр щыпхуземыхьэмэ, уи фардхэр щыпхуэмыгъэзэщӏэжу, гуэныхь къэпхьу фӏэкӏа нэгъуэщӏ умыпсэуфу, ӏуэхур абы нэсыпауэ щыщытмэ, лӏо къэнэжыр? Къэнэжыр уи диным нэхъапэ зыгуэр щыӏэ? Уи диным нэхъапэ зыри щыӏэ? Мис абы иригузавэхэр зыгуэрхэр. Абы дыкӏуэмэ, дымэжэлӏэну, абы дызыхуей щыдгъуэтыну, абы дыщылӏэну жаӏэурэ тепсэлъыхьхэти, абы фыщымылӏэми, мыбдеи фыщылӏэну. Дэнэ ущыӏэми улӏэну, куллу нэфсин заикъэтул мэут, дэтхэнэ зы псэми лӏэныгъэр игъэунэхунущ, жери мис аятыр къехащ. Мис абы иужькӏэ нэхъ тегушхуахэр, мы дунейм ауэдэу зыкӏэрамыщӏэжу хъуахэщ. Етӏуанэрей аяту Ан-Нэуэуи рахьимэхуллахь мыбдей къихьыр Лукъман сурэм щыщ. Гъэпщкӏуауэ, щэхуу, Аллахь Тэхьэлам фӏэкӏа имыщӏэу ӏуэху зыбжанэ щыӏэщ. ӏуэху куэд щыӏэщ, ауэ нэхъ къыхэщу тху нэхъ къыхегъэщ. Мыбдежым де Ан-Нэуэуи кӏапэ къыхегъэщри икӏи цӏыхум пщэдей и ӏуэхур зэрыхъунур, пщэдей къилэжьыфынур, зыщӏыхэхъуэнур, хэщӏынур ар ищӏэкъым. Жери аят а пычыгъуэр адэкӏэ дэнэ щылӏэнуми, сыт хуэдэ щӏыпӏэ щылӏэнуми, абы дэнэ и псэ щыхэкӏынуми ищӏэкъым жиӏэр. Щимыщӏэкӏэ къэнэжыр сыт уи гугъэр кӏыхь умыщӏ жиӏэурэ ущылӏэнур, ущылӏэну щӏыпӏэр щумыщӏэкӏэ уи гугъэр кӏыхь умыщӏ, мыдей ущылӏэнкӏэри хъуну, модей ущылӏэнкӏэри хъуну. Щӏым утету улӏэнкӏэ хъуну, уафэгум уиту улӏэнкӏэ хъуну, тенджызым утету улӏэнкӏэ хъуну, ужей улӏэнкӏэ хъуну. Дэтхэнэра нэхъ къафщтэр фэ? Ужей нэхъ къафщтэрэ? Мис ахэр мэфатихьул гъейб. Лӏэныгъэм-тӏэ ар ипэм деж щыжытӏами хъунут. Лӏэныгъэр езыр цӏыхум щыщӏэкӏым и дей. Ар хьэлъэ, хьэмэ псынщӏэ, зыгуэр ишэчрэ, хьэмэрэ имышэчрэ, къеузрэ, къемыузрэ, абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр тепсэлъыхьа. Дауикӏи, абы ипэкӏэ ӏэпкълъэпкъым къоуз. Ӏэпкълъэпкъым куэд ешэч, ауэ езы псэр щыхэкӏым дей узрэ. Мис ар абы теухуауэ зыри пыухыкӏауэ къакӏуэкъым. Къурӏэным къакӏуэр сэкрэтул мэут, сэкрэтул мэут жиӏэр хьэлъэщ жиӏэурэ аращ абы и ӏуэхур, ауэ къеузу, сыту мис апхуэдэу лъабжьэ абы иӏэкъым жызыӏэ щыӏэ, Ибн Хьэзм, а щӏэныгъэлӏым апхуэдэу жиӏауэ щыӏэ, лӏэныгъэр цӏыхур щишэчым дей, и псэр щыхэкӏым дей, Къеузым зыри жеӏэ, къеузым зыри. А муслъымэным и ӏуэхур нэгъуэщӏщ, дауэ мыхъуауэ щытми, муслъымэным и псэр хэкӏыу щытми икӏи дэнэ здэкӏуэр? Хуит хъужурэ псэр иджыту ӏэпкълъэпкъым зэву хэтщ, хуримыкъуу, ауэ хэкӏажьэ хуит мэхъуж, ӏэпкълъэпкъыр зыми щымыщу къонэж. Цӏыхур-тӏэ нэхъ зыгъэгузавэр сыт? Кхъэм сахьыну, мащэм срахьэхыну, а мащэ фӏыцӏэм, а мащэ зэвым, жаӏэу ара тепсэлъыхьт, ауэ уи псэр абы щыӏэну? Псэр тыншыжауэ, абдежым дей щыӏэнур ӏэпкълъэпкъращ, ӏэпкълъэпкъым уи ӏуэху хэлъыж, хэлъыжкъым, аращи ущӏэгужьеин зыри щыӏэкъым. Мис а иджысту зи гугъу тщӏахэр мэфатихьул гъейб жаӏэ, а ӏуэху щэхухэм я ӏункӏыбзэ. Мис ар зыӏэщӏэлъыр Алыхь Тэхьэлара. Ар мыдэ зы пхъуантэ гуэр нэхъ лъапӏэ дыдэхэр дэлъу бгъэдэлърэ ибгъэбыдэжу щытмэ, абы и ӏункӏыбзэри уэр фӏэкӏа имыӏыгъыу щытым дей, мис абы зэреджэр мэфатихьул гъейб. Мис а ауэдэу Алыхь Тэхьэлам игъэпщкӏуауэ, щэху ищӏауэ ӏуэху зыбжанэ щыӏэ, мис абыхэм ящыщ Къемэт махуэр къыщысынур, уэшх къыщешхынур, ныбэм ирищӏэр, пщэдей цӏыхум и ӏуэхур зэрыхъунур, дунейм щехыжыну щӏыпӏэр. Мис ахэр. Мис ахэр гъэпщкӏупауэ щытщ цӏыхум и дейкӏэ. Цӏыхум зыгуэр къыщищӏэр къыщрагъэщӏам и дей. Кӏуэцӏым илъри зыщӏэр Алыхь Тэхьэларащ. Иджысту ялъагъуу хъуат а куэд йоплъэри, кӏуэцӏым илъыр къащӏэ. Ауэ ар Алыхь Тэхьэлам щэхуу зи гугъу ищӏыр мыбдежым дей. Япэрауэ, а къащӏэри нэгъэсауэ къахуэщӏэркъым, щыщыуэри куэд ӏей. Ауэ щэху жиӏэр мыбы абы и кӏуэцӏым илъыр хъыджэбз цӏыкӏурэ щӏалэ цӏыкӏурэ, абы и закъуэкъым, атӏэ щэхум хеубыдэ абы и кӏуэцӏым, а кӏуэцӏым илъыр хэхъуэну, псэуну, гъащӏэ иӏэну, имыӏэну, насыпыфӏэ хъуну, насыпыншэ хъуну. Нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ ӏэджэ щэхур хэлъщ абы, зы дохутыри къыбжиӏэфынукъым игъащӏэкӏэ, къызжеӏэт ахэр жыпӏэу щытмэ къыбжиӏэфыну. Мис ахэр щэху псори. Дэн дей щылӏэнуми ищӏэкъым жи цӏыхум. И унэ исыжу, е щӏыпӏэ дэкӏауэ, е тенджызым тету, е уафэгум иту, е бгыщхьэм дэкӏуеяуэ, е нэгъуэщӏауэ, зыри ищӏэкъым. Щимыщӏэкӏэ бэлэрыгъ мыхъунурэ ар Алыхь Тэхьэлам къригъэщӏатэмэ, уэ ущылӏэнур мыуэдэ щӏыпӏэращ къыжриӏатэмэ, ищӏэтэмэ лӏот ищӏэнутэр. Нтӏэ, кӏуэнут жыпӏа? Абы кӏуэнутэкъым е сэ сыщылӏэну сощӏэ, сэ мыбдеж сыщылӏэну, жиӏэу бэлэрыгъынкӏэ хъунут, гуэныхь теухуауэ, нэгъуэщӏ теухуауэ. Ауэ Алыхь Тэхьэлам щэху ар ищӏа цӏыхум И лӏэныгъэр здэщыӏэ щӏыпӏэм зы ӏуэху гуэр абы щиӏэу ещӏ Алыхь Тэхьэлам, абы мыкӏуэнкӏэ ӏэмал имыӏэу. Зыгуэрым хэкӏыжу, абы сыкӏуэн хуей, сэ абы сынэсын хуей жиӏэу мис апхуэдэу йожьэри, абдежым дей и псэр щыхокӏ. Ар хьэдисыр къокӏуэ. Алыхь Тэхьэлам цӏыхум И псэр хихыну мурад щищӏам и дей, зы щӏыпӏэ гуэрым, зы щӏыпӏэ гуэрым дей и псэр хихыну мурад щищӏам и дей, а щӏыпӏэм дей ӏуэху гуэр иӏэу щещӏ, жеӏэ. Абы дей ӏуэху гуэр щиӏэу. Иджы мис а ӏуэхугъуэхэр, пщэдей уи ӏуэхур зэрыхъунури ущылӏэнури икӏи ар ищӏэкъым цӏыхум. Хуэныкъуэ пэтрэ зыгуэркӏэ. Ар пфӏигъэпщкӏуа, Алыхь Тэхьэлам щибзыщӏа. Ауэ пфӏоӏэбыкӏыжри, нэхъыбэжхэм цӏыхур щӏоупщӏэ, Къемэт махуэр дапщэщ къыщысынур, жери икӏи. Къемэт махуэм хьэ унэсрэ? Абы апхуэдэу ухуэныкъуэу щыткъым, уэ абы ар къыщысыну, къыщымысынум теухуауэ зыри уи ӏуэху абы хэплъхьэнукъым икӏи хэпхынукъым. Ауэ пщэдей уи ӏуэхур зэрыхъунум теухуауэ ущӏэмыупщӏэрэ? Ущылӏэным теухуауэ Алыхь Тэхьэлам хьэ уемыупщӏрэ, жэщрэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам щыпсэум щыгъуэ хьэ емыупщӏрэ? Аращи, ар дыдэм теухуауэ цӏыхум и ӏуэхур мыхьэнэншэ, аращи, нэхъ нэхъыбэжым, нэхъ куужым зыщӏэупщӏэн щыӏэщ. Ещанэрэ аяту къихьыр فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Абыхэм я ажалыр къэсмэ, жи, ажалыр. Ажал псалъэр хьэрыпыбзэщ, أجل. فإذا جاء أجلهم. Аджэлыр пыухыкӏауэ зы мардэ гуэр. Ар къэсу щытмэ, зы напӏэзыпӏэкӏи акӏэ ягъэкӏуэтэнукъым, мыкӏи къагъэкӏуэтэнукъым цӏыхум и ӏуэху. Лӏэныгъэр къэсауэ щытмэ, акӏи ягъэкӏуэтэнукъым, мыкӏи къагъэкӏуэтэнукъым. Абы фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым. Е Аллахь, си лӏэныгъэр адэкӏэ схуэгъэкӏуатэ, жыпӏэу. Е нэгъуэщӏу, Я Аллахь, къэгъэкӏуатэ си лӏэныгъэр, жыпӏэу. Улъаӏуэмэ, зыгуэр къикӏрэ? Ы? Нтӏэ, а хьэдис щыӏэр, Я Аллахь, си псэр къэщтэж, мы дунейм сытехыж, жиӏэр. Цӏыхур гузэвэгъуэ гуэр хэхуэрэ дунейм темыхуэжу зэщэрэ адрей дунейм сыщыӏам нэхъыфӏт жиӏэу мис апхуэдэу абы и гупсысэр абы хуэкӏуэпа иужькӏэ, зыри мыхъужыххэмэ, я Аллахь, абы сыщыӏэмэ, абы сыкъыщыщӏидзынумэ, си ӏуэхур нэхъыфӏ хъунумэ, я Аллахь, абы сышэж, мыбы сыкъытенэным си хъер нэхъ хэлъым, я Аллахь, мыбы сыкъытенэ, жиӏэу ирелъаӏуэ. Ар дугьэ ищӏ къудейрэ адэкӏэ Аллахь Тэхьэлам а иухам дауи уфӏэкӏынукъым а ажалым теухуауэ. Къыкӏэлъыкӏуэ аятыр, Уа зи фӏэщ хъуахэр, ӏиман зыбгъэдэлъхэр, фи мылъкуми, фи бынми Алыхьыр фщремыгъэгъупщэ. Ар къызыӏэщӏэщӏэм, мис ар ауэдэ зыщӏэм, мис ар хилъэфэпащ, мис ар хилъэфа, нэгъуэщӏкъым хилъэфа, мис ар хилъэфащ. Аращи, лӏэныгъэр къэмыс ипэкӏэ фи дэ фэтта мылъкум, жи, дэ дызэрыфхуэупса мылъкум щыщ гуэр хэвгъэкӏ, жи. Щытмэ, ар къэса иужькӏэ цӏыхур лъэӏуэнущ, Аллахь, тӏэкӏунитӏэ схуэгъэкӏуатэ. Е сэ сщӏэрэ, сымаджэщи, хьэлъэщи, я Аллахь, узыншагъэ гуэр къызбгъэдэлъхьэжи, сэдэкъей хэзгъэкӏын цӏыхуфӏхэми ящыщу, ящыщ сыхъуауэ дунейм сытетынщ, жиӏэнущ. Арщхьэкӏэ ажалыр къэса иужькӏэ Алыхьым ар игъэкӏуэтэнукъым. Мис а аятыр, мис ар занщӏэу ехьэлӏа а лӏэныгъэр уигу къэкӏыным абы уегупсысыным. Фи мылъкуми, фи бынми Алыхьыр фщремыгъэгъупщэ, жи. Япэ иту мылъкур къокӏуэ гъэщӏэгъуэну. Быным ипэ иту мылъкур къокӏуэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мылъкум нэхъ дихьэхыура цӏыхур быным нэхърэ? Икӏи мылъкуми нэхъыбэ зэман ирегъэхь цӏыхум быным нэхърэ. Ара зэрыщытыр? Мылъкум зэрытелажьэмрэ лэжьапӏэм зэрыпэрытымрэ быным зэрахэсымрэ абы да я ядигъакӏуэ зэманымрэ зэхуэдэ? Зэхуэдэ. Мылъкум и зэхуэхьэсынымрэ а зэхуихьэсар зэрихъумэнымрэ абы зэманым ихьымрэ адрей быным ятригъэкӏуадэмрэ ар икӏи зы мылъкум нэхъ цӏыхур нэхъ еубыд, аращи хуэсакъ жиӏэурэ, ауэ быныр икӏи къыкӏэлъокӏуэ. Абы щытмэ бынми цӏыхур нэпсей ящӏ. Си быным фӏэсхыу нэгъуэщӏым дауэ естыну, мыхэр дауэ къэзгъэнэну жиӏэурэ егъэгужьей цӏыхур, егъэгужьейурэ абы псори къахуигъэнэну хуей, ауэ абыкӏэ фӏы ищӏэ и гугъэжу. Абыкӏэ фӏы ищӏэкъым, атӏэ уи быныр бгъэунэхъункӏэ хъуну зыгуэр къахузогъанэ жыпӏэурэ а мылъкум и къэгъэсэбэпыкӏэ ямыщӏу щытмэ. Иджы а лӏэныгъэр къэблэгъа иужькӏэ цӏыхур зыгуэрым щелъэӏум и дей, езым хуэдэ цӏыхум щелъэӏум и дей, къыхуищӏэн папщӏэ куэд ӏей къыщӏэгъэлъауэ жиӏэкъым нтӏэ. Нтӏэ дауэдэ зэрыжиӏэ хабзэр? Тӏэкӏур зыщрэ е пщэдей хъухукӏэ мыуэдэ тӏэкӏу жиӏэурэ ауэдэ зэрелъэӏур. Абы щытмэ куэдыӏуэкӏэ уелъэӏуу щытмэ, е зэман кӏыхькӏэ ущысмэ къыпхуащӏэну. Мис абы ирегъэщхь Аллахь Тэхьэлэри цӏыхум дежым дей, лӏэныгъэр къыщыблэгъам дей, тӏэкӏунитӏэ, я Аллахь, сыгъэкӏуэтэж, жеӏэ, тӏэкӏунитӏэ зэман къызэтыж, жеӏэ. Уелъэӏумэ, Аллахь Тэхьэлэм елъэӏу, къызэткӏэ, иджыри зы гъащӏэ къызэтыж, хузэфӏэкӏынуӏэ. Ауэ ар къыхуимыщӏэну мэгузавэ. Ауэ Аллахь Тэхьэлэр адрейхэм хуэдэ. Аллахь Тэхьэлэм фыщелъэӏум и дей пыухыкӏыпауэ фелъэӏу, хьэдисым къыщокӏуэ ар. Я Аллахь, хъумэ къызэт, мыхъумэ къызумыт, жиӏэу мис апхуэдэ гуэр Аллахь Тэхьэлэм дугьэ хуэпщӏхэм теухуауэ ауэдэхэр хэбгъэхьэ хъуну. Мыри а цӏыхухэм я зэпсэлъэкӏэм ещхьу къэкӏуауэращ, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Тӏэкӏунитӏэ сыгъэкӏуэтэж жиӏэр. Ауэ тӏэкӏунитӏэри, мы тӏэкӏунитӏэри псори зыура щӏыпӏи уагъэкӏуэтэну. Уэ къуата зэман пхурикъун къриблэжьыну, псапэ адрей дунейм зыхурибгъэхьэзырыну. Апхуэдэу згъэзэжыну, цӏыхуфӏхэми ящыщ сыхъуну жыхуиӏэм къикӏыр языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм хьэжым нэхъ хуахьа. Цӏыхум хьэж хуэщӏын пэтрэ, абы кӏуэфын пэтрэ итӏани имыщӏауэ щыту щытмэ, а лӏэныгъэр къыщыблэгъам дей Алыхь Тэхьэлэм елъэӏужынущ, Я Алыхь, ӏэмал гуэр къызэт, хьэж сщӏыну жиӏэу. А хьэжыр нэхъ къыхегъэщ Ибн Аббас, радиаллаху анху. Ауэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым хьэжым и закъуэкъым, а сыт хуэдэ ӏуэхуми теухуауэ лъэӏуэнущ цӏыхур. Лъэӏуэнур мыбдежым дей муслъымэнра гъэщӏэгъуэну. Ар Ибн Аббас щыжиӏам щыгъуэ зыгуэр къыпэщӏэувауэ щыта. Муслъымэныр лӏэныгъэр къэса иужькӏэ иджыри тӏэкӏу схуэгъэкӏуатэ, иджыри дунейм тӏэкӏу сытегъэт жиӏэу лъаӏуэу къызыхэпхар сыт ар джаурхьэра апхуэдэу лъэӏуэнур? Жери икӏи апхуэдэу къыщыпэщӏэувэм, Мис мы аятыр къахуихьа. Мы аятыр Я айюха ллазина аману жери къыщӏедз, уэ иман зыбгъэдэлъхэр жери. Аращи, иман зыбгъэдэлъ дыдэхэри, муслъымэн дыдэхэри ауэдэу лъэӏуэну. Аращи, жи, аращи, дэ фэттам хэвгъэкӏ, жи. Сыт ар? Дэ фэттам, жи. Уэ ууейураӏым ар, Алыхьым къуита, Алыхьым псынщӏэ пщищӏа, адрейм къримытар уэ къуита. Аращи, къуатам хэбгъэкӏынура? Ар икӏи абы щыщщ, жи. Псори хэгъэкӏ жиӏэм, псори ты жиӏэм, абы щыщ гуэр, зы ӏыхьэ гуэр. А ӏыхьэр птыуэ щытмэ, куэд птам хуэдэу Алыхьым пхуигъэбэгъуэну. Сэдэкъэм Аллахь Тэхьэлам и губжьыр егъэтӏыс, егъэувыӏэ, жиӏэ. Ар фӏыгъуэшхуэ цӏыхум хэлъу щытмэ а хьэл дахэр. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ аятри, мис мыр муслъымэн, мымуслъымэну, ӏиман зыбгъэдэмылъхэм ехьэлӏауэ щытщ. Лӏэныгъэр къэса иужькӏэ жи. Я Аллахь, сыгъэгъэзэж, я Аллахь, къызэт жи ӏэмал. ӏуэхуфӏ злэжьынущ, цӏыхуфӏхэм ящыщ сыхъунущ. Арщхьэкӏэ ар псалъэ къудейуэращ. Лӏо абы къикӏар псалъэ къудейуэращ. Аллахь Тэхьэлам жеӏэ, ар псалъэ къудейуэращ сыт къикӏыр? А? Жиӏэ къудейуэра, къигъэзэжми зэрыщытам хуэдэу хъужыну. Мис апхуэдэу зэпкърызыха щыӏэ, ар ауэдэуи Къурӏэным нэгъуэщӏыпӏэ деж щитщ ар. Е зыри къикӏым ауэ жыпӏэм, къэсащ, зэфӏэкӏащ. Сыт жыпӏэми, псалъэ къудейуэра, ауэ сытмикӏэ зэман бгъэкӏуэдуращ жиӏэу. Адэкӏэ бэрзэхъыр къоплъ, къемэт махуэмкӏэ бэрзэхъыр къыхоплъ. Бэрзэхъыр ӏуэхугъуитӏым я зэхуакум дэтра цӏыхур дунейм ехыжа иужькӏэ, адэкӏэ къемэт махуэмкӏэ лӏэныгъэмрэ къемэт махуэмрэ я зэхуакум дэтым зэреджэр бэрзэхъ. Мис а бэрзэхъым щыӏэну. Мис а бэрзэхъыр къыпэщылъщ. А бэрзэхъым цӏыхур е щыунэну, е е гӏэзаб щишэчыну. Адэкӏэ къемэт махуэ къэсрэ сурым нэкъэрэм епща иужькӏэ абдежым дей ӏыхьлыи благъи зыри щыӏэжынукъым. Цӏыхум мы дунейм щытетым и дей адэ, бын, ӏыхьлы, благъэ жерикӏи къелъыхъуэ зыгуэр, абыхэм и дей зыгуэр хэкӏыпӏэ гуэр къыщигъуэтыну. Ауэ къемэт махуэм дей нэгъуэщӏ хъуну псорикӏи. Закъримыгъэгъуэтыну, закъримыгъэлъагъуну мис апхуэдэу щытынкӏэ хъуну. Уеблэмэ, хьэлэмэт дыдэу къыхощ ар. Си адэм е си быным си хьэкъ гуэр ятелъу къыщӏэкӏарэт жиӏэнущ. Ауэдизкӏэ гужьеинурэ, абыхэм къаӏисхыжын гуэр, абыхэм къатесхыжын гуэр сиӏарэт жиӏэнущ. Икӏи зыр зым щӏэупщӏэжынухэм, адэкӏэ нэхъ хьэлъэу къекӏуэкӏынухэм щыщу тэрэзэм и ӏуэхур къыхощ, ар хэт ейр хьэлъэ хъуну, хэт ейр псынщӏэ хъунущ. Псынщӏэ хъун жиӏэм къикӏыр псапэр мащӏэ хъуну жиӏэура, псапэр мащӏэ хъуну. Мис апхуэдэхьэра хилъэфар икӏи ахэр игъащӏэкӏэ жыхьэнэмэм хэтыну, я нэкӏухэр, я нэкӏущхьэхэр мафӏэм исыжауэ, я лы, я лыр. Дауэ ар зэрыжыпӏэнур? Уэхум фиха калихьун. Мафӏэр лым лъэӏэса иужькӏэ дауэдэу зэрыхъур? Зишыхьурэ дэкӏуейӏэ? Мис апхуэдэу и нэкӏур зишыхьурэ дэкӏуеинущ. И ныкъуэр мыкӏэ къехыну, и ныкъуэр мыкӏэ дэкӏуеинущ, а мафӏэр абы еуэнурэщ. Мис абдей мы дунейм дауэдизрэ фызэрытетар жаӏэу къеупщӏынущ абы. Илъэс дапщэкӏэ фытета? Зы махуэ е махуитӏ жаӏэнущ. Ани кӏэщӏ дыдэ. Тӏэ кӏэщӏ дыдэ мыхьэр зывгъэунэхъужам. Фыхэмыкӏыну игъащӏэкӏэ фыкъемылыну мыуэдэм хьэ зыхэвдзэжа, къажриӏэ хуэдэурэ. Ахэр иджысту дэ ди нэгум къыщӏегъэувэ Аллахь Тэхьэлам. Абы дынэмыс щӏыкӏэ мис абыхэм дегупсысын щхьэкӏэ, мис абыхэм ящыщ дымыхъун папщӏэ. Иджы аяту къихьахэр иджысту Ан-Нэуэуи рахьимэхуллах псори лӏэныгъэм нэхъ теухуа. Мыдрей гугъэм теухуауэ сыт хуэдэ аят щыӏэр жыпӏэу щытмэ, иужь дыдэу къихьыж аятыр мис ара, Алам йэӏни лиллэзинэ амэну ан тэхъшэӏэ къулубухум лизикриллах уэ ма нэзэлэ минал хьэкъ жиӏэра. И чэзу хъуаӏэ ӏиман зыбгъэдэлъхэм я гур шынэну, я гум шынагъэ къихьыну. Я гум шынагъэ къихьэнущ, Аллахь Тэхьэлам и цӏэр щызэхахкӏэ, Аллахь Тэхьэлам и дей къикӏа пэжыр щызэхахкӏэ. Мыдрейуэ япэм щыӏа тхылъ къызэратахэм ещхьу мыхъунущ. Ахэр я гъащӏэр кӏыхь хъу. Абыжымикӏи я гур быдэ хъуащ. Мис ара гугъэ жыхуиӏэр, мис абдей гугъэкӏэ зэпкърахыжа языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм. Я гугъэр кӏыхь хъущ, игъащӏэкӏэ псэуну къащыхъу. Абыжымикӏи я гур быдэ хъуащ, я гур быдэ хъуа, мис абыхэм ящыщ фымыхъуу, Къурӏэным щыщ зыгуэр зэхэфхамэ, хьэдисым щыщ зыгуэр зэхэфхамэ, уаз зыгуэр зэхэфхауэ щыту щытмэ, ар фи гум щӏыхьу зевгъасэ. Икӏи ар дэтхэнэ зыми мис мыдей дыщӏэсым, ар жызыӏэми зэхэзыхми, дэтхэнэ зыми Къурӏэным щыщ зыгуэр зэрызэхэтхыу е хъутбэ щызэхэтхкӏэ нэгъуэщӏкӏэ, ар ди гум зэрыхыхьэнум зэщэрэ ди гум нэсу пӏэрэ нэмысу пӏэрэ жытӏэу дызэгупсысыжын хуей. Нэмысрэ зыгуэр ди лажьэ, е жызыӏэм зыгуэр и лажьэ, е зыжраӏэм зыгуэр и лажьэ. Ибн Мэсӏуд радиаллаху анху ислъам диныр къатщтэри, жи, илъэсиплӏ дэкӏауэрат, жи, мы аятыр къыщехам. Къыдэшхыдэу, жи, Аллахь Тэхьэлэ, и чэзу хъуаӏэ, зэхэфхамэ зыгуэр, фи гур шынэну, фи гур кӏэзызыну, жыхуиӏэ аятыр къыщехам. Абу Бэкр радиаллаху анхум и хъыбарми къыхощ щӏыпӏэ къикӏахэу зы гуп. Кърихьэлӏат абы и дей икӏи Къурӏэным щыщ аят гуэр къеджахэщ, зэхахахэти, къыщиудри гъахэщ. Арати, еплъхэри, абыхэм яхэплъэ Абу Бэкри, мис ауэдэу дыщыта дэри, жиӏащ. Дыщыта, ауэ иджыту дигухэр быдэ пхъашэ хъуащ, жери. Дигухэр быдэ пхъашэ хъуащ, жери. Дэ апхуэдэу зы зэман гуэр дыщытауэ щытмэ, а зэманым гъэзэжын хуейуэрэ, а зэманыр димыӏэу щытмэ, а зэманыр иджысту къэгъуэтын хуейуэрэ, иджысту, иджысту щыӏэу щӏын хуейуэрэ. Иужь дыдэу аятхэм дыхэкӏыу хьэдисхэм дыкӏуэфыну хъунукъым, ауэ мис а гугъэ кӏыхьымрэ гу пхъашэмрэ зэрызэпыщӏам тӏэкӏу дытепсэлъыхьыжынщи, абыкӏэ зыхуэтщӏыжын. Цӏыхум и гугъэр кӏыхь хъууэ щытмэ, и гур пхъашэ мэхъу. Цӏыхум и гугъэр кӏыхь хъууэ щытмэ, а гугъэ кӏыхь хъуныр гум и узым щӏэныгъэлӏхэм хабжа. Гум уз зэрилъыр абы къегъэлъагъуэ. Гугъэ кӏыхьми къикӏыр зыгуэрхэр зэбгъэзэхуэнра зэщырэ, мы гъэм мыр тщӏын, мыхьэр, мыхьэр, мыхьэр жыпӏэу бгъэпсынра, атӏэ мы дунейм зыкӏэрыпщӏэнра, умылӏэжын хуэдэу къыпщыхъуу мы дунейм утетынра, уи тобэр кӏыхьлӏыхь пщӏынра, мис а ӏуэхуфӏхэр иужь къибнэнра, мис ауэдурэ Псоми япэ къищу лӏэныгъэр уи дей къэкӏуэнкӏэ зэрыхъунур пщымыгъупщэнрэ? Аращи, гур пхъашэ зыщӏыр сыт? Лӏэныгъэр игу къэмыкӏмэ пхъашэу щытыну? Лӏэныгъэр жыжьэмэ, къыщыкӏуэнур къэкӏуэни къэмыкӏуэну жиӏэу цӏыхуу дунейм тету щытмэ, и гур дауэ пхъашэу зэрыщымытынур? Ар зы цӏыхум и гугъэр кӏыхь хъууэ щыту щытмэ, Мы дунейр нэхъыбэу и гум нэхъ илъ мэхъу. Уи гум дунейр иубыдауэ щытмэ, дунейр уи гум из хъуауэ щытмэ, нэгъуэщӏ ихуэжыну абы? Ахърэтыр ихуэжыну, Къурӏэныр ихуэжыну, зэщэ зикр ихуэжыну. Абы е мыр, е мыр зыр ихьэм адрей кърихуну. Гугъэр щыкӏыхьым дей цӏыхум и ӏуэхур игъэкӏуатэрэ макӏуэ, пщэдей сщӏэнщ, жеӏэ, пщэдейр къэсмэ, пщэдеймыщкӏэ мэхъу, пщэдеймыщкӏэ къэсмэ, къэбыщкӏэж мэхъу. Зэманым и мыхьэнэр къыгурымыӏуэжу мэхъу, абы мыхьэнэ иримытыжу мэхъу. Аль-Хьэсэн и псалъэ щыӏэ. Хэт Аль-Хьэсэн? Хьэсэн жаӏэм занщӏэу фигу къэкӏын хуейр Аль-Басрира, рахьимахуллах, цӏыхум и гугъэр кӏыхь зэрыхъуу и лэжьыгъэр ӏей мэхъу. Агъайту зыпещӏэ занщӏэу. Мылӏэжыну къыщыхъуу щытмэ, щокӏ, хъийм йокӏ цӏыхур. Аш-Шынкъитӏи Мухьэммэд Аль-Мухътар, рахьимахуллах, Къурӏэным жи аят нэхъ гуащӏэ дыдэу жи, а гугъэ кӏыхьыр нэхъ къизыхыр мис мыращ. Адуаӏул Баян жиӏэ тхылъым деж щыжеӏэ. Сыт хуэдэ аят? Афэраӏэйтэ ин мэттэгьнахум синин. Еплъыт жи, Аллахь Тэхьэлам къыжреӏэ. Ар илъэс зыбжанэкӏэ догъэпсэу, зыхуейр ягъуэт. Я щхьэ трагъэуж. Thumma джаахум ма кану юуадун. Ауэ итӏанэ фӏэкӏыпӏэ имыӏэу, мис а зыщыдгъэшынар, мыр къэкӏуэну жыхуэтӏар къос. Ма агъна анхум ма кану юмэттаун. Сыт къахуищӏэнущ а зыхэтам, зызэрагъафӏэу зэрыпсэуам, сыт къикӏар? Мис иджысту зыбогъафӏэ, зыбогъатхъэ, ауэ сыхьэт бжыгъэ дэкӏынурэ къыпщӏагъэныжыну псори. Къыпщӏагъэныжыну. Ар бощӏэ. Мис а аятым хуэдэу, мис а аятхэм хуэдэу а гугъэ кӏыхьыр цӏыхум и гум къизых щыӏэкъым, жеӏэ а щӏэныгъэлӏ иным. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Фи псапэри Алыхьым куэд фхуищӏ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд, уалхьэмдулиллахи раббил гьаламин.